fane koni follow baba brahmanu munya sunu baba brahmanu munya koni bari to fasa wala kami numudunu mulala beni daga to ti dabala enu mulala Marifa kisabara fakoli kumaro ne mananyada numudula bramala enala iyai kudai kunumo bramafane kudai kunumo charade numunda illa modi chiya kodo samara faganyo yeso namu Sufrasin da fraba kulukum bani pia kumeta ko flani nyama mamine dama kelamadi dama kurkumadi numa kunta sidil wale hayna mon ka wale numa wale dade aye kodo nyina bo sibani madu banyate pongono de sibani madu wala ti sibani madu wole brahma fane parola chali medani fo namo fane nani de ay wow sayyidani mamadu ne no mutani wole kumari chali medani fo de namo brahma fane anyana kono amba manyare abarika do lichamana namo marama jago labdomi marama namo brahma fane abarika kino lanyada kurige kile abarika jigi da punya kale fabali kuma fabali daba mami sana nu ya de yalo wolenge mami bana nu ya de yalo wolenge barika be nu mude na barika bila barika be nu mude na brahma fane barika tigiye ne dina jiri masa wole brahma fane kaina masa wole brahma fane kamma kari masa wole brahma fane kayati ne dona ni ma wole brahma fane ene di ma brahma fane wala yesimo ye ma korobo ibala korobo kumate ayra wetande falikala aydro tutunye doni hedani makole no kuraka kuntere changala mu donna nimwe kapla kuroke mabaye tiye kono aladinu mundawa kamuso chika muso baye ani no mundawa chamanu ye kola mole nisri kimiri dono ninga kono ibadon muye barake prama fane no monya kokoro babali tiede fula no modonye tiede labay no modonye santene nina naduye prama fane dare ayna so kuno dolade hey simoba kadi amasa nina mechadiwa ibadi de babawa prama wala bayde wete waradu kamera ko sabani klaketwa sigela doni chauta musolu be make chufrasini nda fraba ni tuwa prama fanena abiga kuti suni nda frasiede nike molobali alini brahma sile kanyak zade fly wala ibe kalimede namu asa brahma yene kuni de tari suina de sabula nate na bodongoro la katoko ko mosokono asa brahma yene Maduba Namo Ni
Sotili, Fane Puramo, Fane Mana, Korobali, Akabo Sigile, Philippa Manare, Yorosiribe, Philippa Manare, Fenora, Subulo, Mary Fanela, Ikidatumana, La Brahma Fane Bokie, Wala Ishia, La Brahma Fane Shia Bibolo.